Hnub no kuv tuaj yuav tshuaj lotion pleev tes ntawm no na. Kuv yuav yog khoom xiav es nkaum zog nram hav no no, khoom no pleev tes zoo thiab. Kuv twb kom uas lawv muab tau khoom no rau kuv zoo li no na. Khoom no mas pleev tes zoo heev li os. Thaum kuv tsis paub kuv tsis tuaj yuav khoom no pleev tes, mas mob mob tes li os. Ces yuav khoom no pleev tes rau ces nws kuj pab tau yus tes mos tuaj, ces nws zoo. Ces hauv no yog hauv Walmart na. Lwm cov mas kuv tsis tau sim tab sis mas kuv sim lub no lawm, sim lub nruab nrab no, lub no mas pleev zoo kawg li thiab, pleev zoo kawg. Kuv twb yuav tau ib co nyuam quav tawm tshiab es tias niam pob taws tej niam tus tus pleb mas pleev zoo no, kuv pleev cov ntawd zoo tsis ntxim, tsis zoo, ces kuv thiaj li tuaj yuav tau khoom no pleev tes no ces khoom no zoo dua na. Khoom no yog nws yog lotion thiab os, es khoom no mas thiaj zoo. Lawv muaj lab tshuaj, lab tshuaj pleev tes nws tiag ntawm no. Tshuaj pleev tes tus xwb, tshuaj pleev tes lauj, tshuaj zawv plaub hau tej na. Es cov no zoo kawg os. Es sib ntsib li no kuv muab tham li no tso rau hauv no, tus twg toob kas yuav sim na.